Pamiarsa, sajeroning utsaha nampenin alih fungsi lahan, kabuatang pamargin khusus mangda pertanian ring Bali, pamekas ring Tabanan nenten kawah kawigunannyane. Punika taler matetujon nyayubin produksi para petani. Pertanian Tabanan I Nyoman Budana maosang kahanan pertanian ring Kabupaten Tabanan kantun mungguh pinaka lumbung pangan Provinsi Bali. Punika mawinan paiketan dane mautsaha pisan nincapang produksi tanaman pangan minakadi padi, jagung, wiadin kedelai. Lianan ring padi, budidaya jagung taler katincapang mangda prasida pinih kidik ngasilang 7 ton kantos 12 ton a hektar. Asapunika taler pangupaya nambakin alih fungsi lahan ring Tabanan kalaksanayang malarapan ngicen subsidi pajak majeng kawentenan lahan jalur hijau, tur maning pembebasan denda pajak. Sane matetujon antuk ngwantu petani mangda pertanian nenten sayan katilarin. Mempertahankan jangan sampai alih fungsi lahan itu tinggi. Nah, itu trik-triknya adalah, pertama adalah ada subsidi pajak, nah, terutama lahan-lahan yang jalur hijau. Nah, itu. Nah, kemarin juga ada pembebasan denda pajak yang dikoordinir melalui Badan Keuangan Daerah. Nah, tujuan utamanya adalah bagaimana untuk membantu petani agar jangan sampai pertanian ini ditinggalkan. Nah, kedua, lahan itu tidak dijual atau dialihfungsikan ke sektor yang lain untuk mempertahankan ketahanan pangan dan lumbung pangannya Provinsi Bali ini. Di samping itu, banyak juga bantuan-bantuan berupa dana penguatan seperti bansos yang diberikan kepada kelompok tani, tujuannya adalah bagaimana meningkatkan produksi, sehingga produksi meningkat, pendapat meningkat, nah, jadinya petani enggan untuk menjual lahannya. Tios punika taler kasiagayang dana penguatan minakadi bansos majeng para petani sajeroning nincapang hasil produksi sane ngawinang ipun nenten ngadol lahan pertanian sane kaduenan. Ring masan pandemi samian baga kaaptiang setata anut ring protokol kesehatan 3M, ngwajikin tangan, ngangge masker miwah nyaga jarak, tur nyokong program vaksinasi nasional. Indrawan, Bali TV.